preparemos un Jungle Bear. Es espectacular. En una coctelera pondremos 2 onzas o 60 mililitros de ron oscuro, 21 mililitros o 3/4 de onza de jugo de limón, media onza o 15 mililitros de jarabe simple, 21 mililitros o 3/4 de onza de Campari y completamos con 2 onzas de jugo de piña. Suscríbete a todas mis redes. Hielo en la coctelera y agitamos con una sonrisa. En un vaso alto con mucho hielo, doble colaremos nuestro delicioso cóctel que adornaremos con 2 hojas de piña. Y así de fácil tenemos un Jungle Bear. Y como siempre digo, salud.